nii, sellest kohvrist me ausalt öeldes rohkem ei räägi, et see maksab 79 eurot ja kui te tahate juhtumisi kuulatagi neid samu plaate, mis siin... Ma aitan selle hästi kiiresti ära ka, et on siin väga lõbus mänguvahend, keerad sisse, aku on sees, tõuseb kohe, hakkab mängima. Et siit nagu muusikat kuulata on nagu halb, aga tasub kuulata erinevaid siis jutuasju. Ja lastele minu arust väga tore mänguvahend näed, et siin on isegi kolm kiirus peale, on, mida vähestel võib-olla on. Ja et saad kuulata ka, võtsin ka kaasa plaadi aastast mingisugune 1853, eks ole? See on täpselt see plaat, mida võiks kuulata selle mängiga, ja. Sest et siit ta tuleb ehedalt. Väga ehedalt, ma panen peale korraks, vaatame. Rohkem me sellest mängist tegelikult võib-olla peagi rääkima nagu väga. Ehk. Nii, see on siis 78. Vaba! Vaba, vaatad ära ei lendanud. Vaata, paneme ka ilusti niimoodi. Nii, vaatad ära ei lendanud. Nii, muusikat siis sajandite kaugus. Vaat, kus on dünaamika. Müra, siis... müra. Kõbina dünaamika, mida nagu igalt poolt ei leian. Võibolla peaks kui keerama tõesti, siis on otsumates vinti nostalgile peale ja kuulama selliseid plaate. No siin on rohkem siis seda dünaamikat kui muusikat. Võibolla. Aga jah, et mul kodus veel selline nagu üleskeeratav variant ka nendest asjadest, et sealt saab kuulata neid plaate nii väga. Need plaadid on hästi nagu rasked ja... Jah, see on teisest materjalist. Just. Nad on nagu nii niimoodi, et sellak, ta ei ole siis sama. Aga muud sellest rääkida ole. Minu arust on väga hea lahendus kõigil, kellel on tahtmist oma, ma ei tea, järelkasvule tutvustada vinüüle. Siis iga tahes. Tasub tormata kuskile plaadipoodi veel küsida, kes on Reemuse jutte. No see on ikka puhas kuld. See on puhas kuld, jah, et mul õnnestus ühes plaadipoest neid siin... Ma olen kade. Üks partii veel saada, sest ma enda omad on kuskil ära pakitud niimoodi, et ma leidan teid üles kohe. Aga see on kindlasti nagu tore vaheldus väikestele lastele unejutu lugemise asemel, et saavad ise kuulata. Ja mina mäletan oma lapse kuulast, see oli tõesti äge. Aga muidugi võib öelda, et olgu, et siin on kõik suurepärased väljundid USB-d ja RCA-d ja et muusika kvaliteet ikkagi on siit nii palju selline halb, et ka muusikat ei tasu siit. No võib kuulata, aga muusika tuleks nagu teieni läbi telefonitoru aastast 60. Ma saan aru, et väga vähestel on järgi jäänud see, mida mina mäletan oma nooruspõlvest, kui ikkagist sai vinüüliga kuskil mingisugustel koolipidudel mängitud. Siis oli see, millise jõud see ulatu või ei ulata? Kohe võtame siit juhet juurde. Nii. Audiotehnika on siis selline asja, eks ole, et see on siis nagu ka väga hästi seadistatav asi ja see on ainuksene siis juures veel see nii-öelda valgus, see nii-öelda, kuidas ma ütlen, sina ütlesid, et selle hästi kohta strobo on. Stroboskoop, jah. Just, et sa saad, mina ei tõndud, et see strobo on nagu mina rumal inimesena lihtsalt mõtlesin, et siin vaistab valgus ja ma näen siis ära, kui kiiresti. Ma ei julgegi nüüd lubada, kas meie kaadrisagedustest ja muudest asjadest sõltuvalt on see näha siia kaamerasse ka, aga selle punktirea mõte siin peal on siis see, et kui on õige kiirus, on see punktirida paigal ja kui siit seda kiirust muuta, hakkavad need punktid jooksma, neil nad siin meil kenasti jooksevad, aga kuidas need videos jooksevad, seda saame videost näha. Aga hea on sellega kontrollida, sest kõikidel nendel tänastel mängijatel muidugi on siin mingid kvarts ja mis iganes kiiruse hoidikud, aga ma testisin neid ka väga täpselt kiiruse osas ja enamik mängijad on natukene nihkes. Seal küll natukene protsent sinna teisele poole, mõni kiirem, mõni aeglasem võite täpselt lugeda, aga juba hea on, kui sul on see punktide rivi siin peal, siis sa saad tegelikult vaadata, kas see kiirus on täpselt paigas ja kui ei ole, siis on siin ka võimalik siis sellisest eeblist veel seda liigutada, aga peab tunnistama, et sellel mängijal ta on. Et see on kohe nupp ka, eraldi veel mingi kvarts stabilisatsioon ja kiirus on väga hästi paigal. Et see punktid olid see asi, mis mul tekitas ka sellise mõnusa sooja nostalgia tunde, sest vanasti oli just kallimatel gramofonidel see punktirida. Siin on eraldi valguse koht veel olemas ja kolm kiirust jällegist, et saad kuulata siis ka neid vanu plaate nii-öelda, mida ilmselt sellega ei kuule. Aga nii on, et kõik oluline olemas, eks ole... On siin, see liigend on siis ka mehaaniline kõik, eks ole? Jaa, siin on olemas siis... See on nagu, üks korralik pill. Nagu kallimatel mängijatel kõigil, olgu, et ta nagu välimuselt ja kõigelt see ei ole tegelikult kallis mängija. See on plastist tehtud ja maksab ta minust kusagil seal 300 eurokandis või sinna alla. Nii et selle raha eest on mängijad küll. Täpsemalt võib sellest helikvaliteedest kõigest lugeda. Siin on ka olemas siis ikkagi see pea nagu kaalureguleerimise võimalus. Siis anti-skate on siis see jõud, mis määrab selle
horisontaaljõu, seda saab samamoodi siin reguleerida. Ja audiotehnika kasutab samamoodi nagu paljud sellised mainstream firmad. Niinimesed H4 Bajonetti nägid klõpsti, et sa saad tegelikult ülikergesti vahetada heli pead, mis on eraldi teadus täiesti. Absoluutselt tahtsin öelda, et siin sa võid ju ka minna niimoodi, et 100, 200, 300, 400, 500, 800 eurot võid ja rohkem osta veel. Nagu endale millis iganes. Absoluutselt. Et see kinnitus võimaldab seda lihtsalt hästi kergesti siis vahetada. Muidu on variant neid vahetada ka nii, et sa kruvid siin lahti pealt need kaks kruvi ja siis ühendad lahti need neli kaablit, mis siin all on ja paned ka teise heli peani, et vahetada saab heli päid igal juhul. Ja see on jälle niivõrd tõesti oma, et valdkond, et... See on nii huvitav, et tegelikult on lihtne asi, aga iga see nagu nupp või... Nii, aga siis võtame siit kohe nüüd järgmise mängija. Kas ma lihtsalt küsin üle, vaata, mingi suur erinevus on ka siin, et seal on näha, on nagu kumm on, mis asja ringi veab, siis sellel on mis direct drive või kuidas öeldakse, et otse nagu ühendus. Vaat, seda peab võtma isegi täpselt jään praegu vastuse võlgu. Mina arvast on, et ma arvan, et seda tüüpi nagu mängid nüüd kõik sellised, mis on siis otse nii-öelda mootori küljes on siis kogus. Ja no seal jällegi sellised audiopuristid ütlevad kohe, et direct drive'ist tuleb mingisugune vibra ja mootori müra sisse ja ma pean tunnistama, et ma peast isegi mäleta, kas siin oli mul mingisugust kõminet või vibra minust mitte, et tegelikult teoreetiliselt, kui sul on selline raske plaat ja kummi rihm, siis igasugused vibrad on nagu elimineeritud paremini. Direct drive tähendabki, et sul on mootoriga direct ühendus, aga kui me nüüd järgmise mängija siia nihutame, siis seal ongi kohe näha, kuidas kummi rihm veab ringi. Kas see on nüüd selline mängija juba, et sellel käib nagu lisavarustuses valged kindlad või on see juba järgmine level, et siit me valged kindlad? No tegelikult on see firmalt projekt. See on projekt. Ja projekt on selline tore Austria firma, kes parandagi, kui ma eksin maailmas, on kõige suurem vinüüli mängijate tootja täna. Projekti valikus on neid nii palju, et rohkem kui Karmini kellasid. Just, ja projekti valikus on ka, ma tean, et siis need vertikaalsed variandid. On, disaini variandid, vertikaalsed variandid. Tõljuvad variandid. Mis iganes variandid. Selle variandi võibolla, miks see variant just praegu siin laua peal on, nagu eripära on see, et siin on pult ja siin on siis sees kõlarid. Mida kõlarid? Siin on sees võimendi ja siia taha võid ühendada siis passiivkõlarid, sa ei pea üldse aktiivkõlarid siia panema, siis on siin olemas Bluetooth, sisend, ka antennikene, sa saad siia striimida oma mobiilist asju, kuulata neid kohe kõlaritest ja loomulikult siis see pult on ka, kus sa saad äälestada passe, kõrgeid ja igasuguseid asju eraldi. Kui sa oled dünaamikast ebiseine? No jah, me jätame need termini kõrvale, kui sulle tundub, et kõrgeid on vähe, siis paned need juurde ja sükkene volüüminupp on lihtsalt vajutatav valitsid sisendid. Ja väga selline projekti stiilis, nüüd lakooniline pild. Kiirused asjad kõik, kuidas see käib siin? Kiirus on 33. Et ega nii lihtne see ongi. Siin all on tegelikult nupp ja siis mootor on nagu juba nüüdses kallimates mängijateski, et selline tundub nüüd ka mõnusat lõdva kumirih ja mootor on siin taga, et mida massiivsem see plaat on, seda toredam. See on olulisem siis sellest, mis me rääksime, et mis sina rääksid, tähendab, et siis see nagu vibratsioon justkui ei jõua siis sinna teoorias mitte, jah. Mida massiivsem selle plaatini. Ketas on, eks ole. Nii, aga võtame kohe järgmise mängija. Järgmise mängija, et see Tenon, mis sul on laua peal siin, ma saan aru, et see on omapäraselt nagu, või tema omadus on see, et siis... Kui teised said USB peale nagu midagi salvestada, siin võid otsa pulga külge panna ja kõik oma plaadid lihtsalt sisse tõmmata. Jah, no nüüd USB mängijad, ütleme USB väljundid, kui me selle numarki kõrvali jätame, siin oli veel paljudelgi teistel ja sealt tuleb tõesti korralik ja kvaliteetne nagu digieli, mille saab arvutisse tõmmata supsti. Siin see erinevus ongi see, et siin on nii-öelda see USB A-port, ehk kuhu sa saad siis pista mälupulga ja miks see võib-olla tore on, et nimelt mul oli ka arvutiga see lugu, et kui on võrku ühendatud arvuti, ma mõtlen siis nagu elektrivõrku, seal võib tekkida väga kergesti selline maanduse probleem, et arvut ja tekib mingi surini, urin just selle USB kaabli ühendamise. Mõne mängijaga see oli, mõne mängijaga ei olnud, nii et ma ei saa ka nagu süüdistada ainult arvutit, sest et kuidas ta siis mõne mängijaga vaita oli, aga igal juhul see probleem võib nagu tekkida, kui on võtad laptopi, millel ei ole võrgu ühendust, ma mõtlen elektrivõrgu ühendust, siis mingid urinat ei ole, kui sa läbi USB teed. Aga ühesõnaga sellega peab nagu arvestama, aga kui sul on siis selline USB pulga võimalus, siis ei ole sul mingid murine. Maandusmees, sul on vaja vaid mida iganes. Just, et siin seda probleemi ei ole, paned pulga sisse ja lähed sinna peale. Siin on ka siis nagu kogu see mehanism on siis ka kummiga üle. See on kummiga, jah, aga ta on ikka seest poolt lihtsalt. Seest poolt, nagu, et on peidatud. Minu arust, nagu, et see visaks nüüd välja. Jah, et mootor on ikkagi eraldi ja plaati peab kummiga ja see matt on suhteliselt raske. Ja üldse Tenon selles võrduses jätis mulle tegelikult nagu saladuskatal väga sümpaatse mulje, et heli kvaliteeti ma mõõtsin tegelikult seda ka päris
oma arvates väga leidliku lükkega, et nimelt oli mul üks plaat, mis oli siis välja antud aastal 85 ja see plaat oli siis välja antud nii CD kujul kui vinüüli kujul. Mm-hmm. Ja kus oli täpselt see sama master ja mul oli väga hea võimalus kõrvutada siis seda sama masterit nagu vinüüli pealt ja kuidas ta siis päriselt on. Ja väga hea oli vaadata ja mõõta kõik võimalike kiiruse ja sageduste ja dünaamika ja kõigi erinevusi, mis siis mängijatest tulid. Nii et selles mõttes ma ei võrrelnud suugi niimoodi, et ma muudkoha kuulasin ja tundsin, et oi, siin on pehmust rohkem ja siin on avarust rohkem ja siin mida iganes, et siis ei jõua kuskile. Ja ma saan aru, et sinu testis olid ka kõik need nõelad, olid siis originaalid, mis siin peal. Nad olid originaalid, jah. Sa ei kasutanud sellist asja, et sa võtsid oma kuskest karbist mingisuguse nõela kuskite. Et sest nagu siin ka on see sama H4 bajonett, klõp, keerad selle nõelasid küljest ära ja vaheta ära, et ja kohe midagi muutub, eks ole. Et võib öelda üldistuse, nagu me jõuame siin vaata, siin on mingid kallimad mängijad veel ka. Kohe jõuame sinna, jah. Et, just, et kui nagu üldistada natukene selle baasil, et mida siis kallim nõel teeb, et ütleme sellel mängijal on nüüd siin, see on siis projekt, selline pooledest tuhandene mängija. Ossüüd, kui raskes on. No näed, et see isegi ei käinud sealt otseselt, ma ei pannud seda nagu siis võrdus. Ütleme, et siin all on ka nagu tehnikat, vaata, seal on mingisugused sellised jalad, mis on väga huvitavad, teissugused hoopis. No tasub ka mainida, et kõik need peavad olema ideaalselt loodis. Absoluutselt, mida rohkem on vist seotud siis sellega, et kui on asjad nii-öelda ainult, kuidas ma ütlen, siis liigenditega lähevad, ei ole vedrusid. Jah, raskusjõud on see, mis määrab, eks ole. Ja see on masin siis, mida tuleb kasutada kinnastega, kui siin kaasas on mingid kaalud ja värgid. No võt, see kaal on tegelikult selleks, et kui sul juhtumisi siin skaala peal ei ole nagu neid Newton või gramme, nagu jõunumbreid, raskuste numbreid, siis sa võtadki selle kaalu, paned selle kaalu siia peale ja siis võtad selle heli pea ja siis lased selle siia peale ja siis hakkad häälestama grammide nagu lõikes. Juba lihtne tegelikult. No jah, aga siin on variant siis keelata. Muidugi on, et selle järgi paned selle paika, et see kaal on siis nagu tõsine vinüülimes alati kasutab kaalu ja loomulikult siis tuleb järgmine, see on hari. Eks no hari on iga mehe vinüülimehe umbes. Ja muidugi nagu antistaatiline hari olu sõna on just, siis seda parem. Siia tasu oma rasvased näppu vastu panna, et teed kuidagi puhtaks selle ja siis kasutada, aga ilma selleta ilmselt läbi ajada nagu on võimatu, et muidugi on olemas ju veel ka erinevad tootjad, mis teevad sellised vinüüli mängi ja suurseid tolmimejaid, et sul ongi siis selle nii-öelda, kus see on siis varre asemel on siis selline nagu tolmuime, mis varres on ja siis mingisugus materjali peale ja lased ühesõnaga, selles maailmas ma saan aru, et võib minna täpselt selliseks nagu sa ise tahad. Aga siin jäi jut poolel just selle heli pea juures, et mida kallim heli pea, siis ütleme niimoodi üldistusena. Seda rohkem ja seda avaramalt oli esitatud siis just nimelt see kõrgete sageduste spekter. Ja võib ka öelda lausa nii, et see heli pea siin konkreetselt, see ei ole mingi teab, mis kallis. Siin peaks olema 80 eurone ortofoni pea. Ortofon on Taani oma mingisugune ettevõtte. Oli vist Taani jah, ja maailmas kõige enim või kõige suurem helipäid toote ettevõtte, mida siis kasutab projekt kõikidel oma mängijatel. Ja see konkreetne pea siis tõepoolest mängis seda kõrgete sageduste spektrit, isegi ta natuke võimendas seda võrreldes CD-masteriga, mis tähendas seda, et seal 12 kHz-ist ülespoole oli selles konkreetse projekti mängija esituses kõrgeid natukene rohkem kui CD-masteril ja see tekitas siis sellise maheda ja hästi kuidagi õhulise kõla. Ja seda tekitas siis täpselt see helipea, eks ole, nii et kui tahad siia panna veel mingisugust ägedamat helipead, siis kruvid selle ära, vaid siin ei ole seda kiirkinnitus ei ole, aga siis paneta lihtsalt sinna klubsti. Siis ongi siis, et mis nagu muudab seda masinat on siis see, et need vibratsioonid ei jõuaks nagu selle helipeani ja helipea ise ilmselt on, et ülejäänd on ju selline, ütlen niimoodi, et kus ma ütlen siis, maitse asi, et milline ta välja näeb. No jah, aga see, et ta näeb selline oluline, või massiivne, see, et ta näeb selline massiivne ilus ja viimistud välja, vaata siin akrüül, no see on ikka ulme. Plaat, eks ole, kui sa selle siit pealt ära, see on siia kinni keeratud selleks, et omalist selle plaadi peale kinni keerama, et plaat sul kuidagi pidi siin ei lainetaks, eks ole. Mm-hmm. Ja siis on näha see ketas siin, eks ole. Ja mootor on siin siis ka loomulikult kummide peal, et ta vibratsioonid ära maandaks ja jõuaks ja midagi. Nii et 1500 euro eest saad sellise. Ja muidugi ka siis projekti valikus on seal kuni 10 000 euroni läheb see segment välja, nii et sul on palju raha, siis sa võid aga vinüülide peale seda kulutada väga rõõmsalt. Mm-hmm. Üks asi nüüd veel, millest me üldse ei rääkinud. Aga ikkagi sõike mõtlen, et kui sul on nagu üldse plaan nagu midagi nagu sellist tarbida, siis võiks mõelda selle peale, et sa võtaksid midagi, kus on siis see kiirkinnitus, et sa saaksid ise proovida mingid erinevaid. Noh, kui sa lihtsalt tahad nagu ütleme head soundi, selles mõttes, kes läheb 10 000 asju, ja, 10 000 et kui sa tahad sellist täiesti korraliku kvaliteeti, siis ma võiks öelda üldistades, et see segment, mida ma selle võrdlesin, need jäid kõik sinna
200 umbes 5-6-700 euroni. See oli nüüd selline erand, võibolla kallim või 1500. Heli kvaliteedi erinevused, marginaalsed selles segmentis. Ma vaatasin spektreid, kiiruste erinevused natukene võibolla siin seal suuremad, aga mitte midagi hullu. Ehk et jutu sisu on see, et tegelikult tavaliseks kuulemiseks, eriti kui sul on mingid vanad vinüülid ja ka võibolla uuemad, siis kõik need mängijad, mis on seal 200 eurost ülespoole, on tegelikult jumala okeid. Et see, et sa siin hakkad lõpuks kuulema mingid õhku rohkem selles kallimas mängijas ja siin on mingid akrüülplaadid ja kõik. No, see, on ikkagi... see on sul rohkem sisetunde küsimus. No see on natukene selline nagu kas siis veinimaailm või mingi selline kunstimaailm, ehk et sa nagu hakkad seda nautima ja siis sa nagu panustad sellesse. Absoluutselt. Sest, hobi, et... Aga ma lihtsalt nagu omas kogemusest võib-olla ütleks, et kus nagu võiks nagu ka selliseid, mida võiks tähele panna tähendab nagu alguses on see, et matt võiks olla küll selline, mis ei oleks nagu sellist staatilist antistaatika. Antistaatika on igal pool siin võlu sõna. Seda küll jah, et kuidagi nagu see vildi matt mina aga olen kasutanud mingisuguseid, ma ei tea, see on väga halb, aga mingid pehmed vahtkumi matti või mingid... No kindlasti see on halb, et õige on, oleks kasutada nahast matte. Nahast siin on ka erinevate loomade nahad on siia peale pandud ja siis on nagu väga hea, eks ole. Rebane on ilmselt väga hea. Aga üks aspekt, millest üldse juttu veel ei ole olnud, on siis see, et siit tegelikult väljundina ju vinüülplaadi mängijast tuleb põhimõtteliselt olematu nivooga signaal, kui me räägime siuksest tavalise liiniväljundi standard pingest. Ja seetõttu enamik odavaid mängijaid... Oppis üllatus sisaldavad eelvõimendeid, mis siis selle signaali võimendavad üles, et sa saad selle pista siis kohe omale kõlarisse või kuhu. Iganes siis kallimad mängijad tavaliselt eelvõimendit ei sisalda, sest et ikkagi õige audio purist ostab omale eraldi eelvõimendi, mis maksab ka neljakohalise summa ja paneb siis vinüülimängijast nii-öelda selle fono väljundi otse eelvõimendisse kasutades kolmandat maandusklemmi. Kas siin on mingisugune selline, ma ütlen, mingi võit on selles mõttes sees, et võimendi ei unda sul siin kuidagi masin. Ei, no pigem on ikkagi võit, et sa saad valida ka võimendeid võibolla heli järgi ja ikkagi, et sul ei ole mingi sellist komplekti. See konkreetne võimendi muidu on ka projekti oma isenesest või ma arvan, ma ei tea liiga, kui ma ütlen, et see on selline odav võimendi, maksab mingi 100 euro ringis. Ja teeb oma siin, töö ära. Teeb oma töö väga hästi ära ja siin on ka siis lisaks veel sees digiteerimise võimalus ka. Vaata, siin on okay. USB pistik aastast 75 ja see on see kõige esimene USB mini. Aga juhe on kaasas ja saad pista selle kohe arvuti taha. Nupp on tegelikult sellest, ja, mida me ei rääkinud. Nõela tüüp ja on olemas siis moving coil, MC ja moving magnet. Et enamik odavamaid, ütleme sellised levinumaid selles hinnaklassis on siis moving magnet, kus siis magnet liigub. MC on nagu kallim ja võibolla siuke, eksklusiivs on vale sõna. Praegu iga termini, mis ma ütlen, ilmselt kellelegi kohe astun sellega jala peale mingile vinüülipuristile, nii et selles mõttes, et tuleb siin võtta nagu, kuidas ma ütlen, easymalt natukene. Jah, et see hobi on äge nagu, et tasub tegeleda, aga ei tasu nagu hulluks minna nagu iga asjaga ilmselt nagu. Aga miks mitte ikka tasub minna, sellepärast, et see on ju, see onnigi ju tegelikult selle asja siukene hobi mõte, et sa lõpuks on sul need kaalud ja kindad ja nahast matid ja elipead ja sa kõike tegelikult tuunid ja äälestud, aga saladuskatel võib öelda, et kõik, mida sa ikkagi siin lõpuks saavutad, ongi selline esoteerika, võibolla vale sõna, aga see jääb sinu kõrvade vahel olevasse piirkonda. Et, siis kilohertsede nagu... No jah, ma tahtsin kuidagi väga delikaatselt lihtsalt öelda, et siin võib vaidlema jäädagi. Et nii palju on, kui on kuulajaid, nii palju on ka arvajaid. No jah, aga samas on selles mõttes, et ta ei ole nagu venimaailm, nagu sa ütlesid, et sul on võimalik konkreetselt midagi mõõta. Aga ma arvan, et see jällegi julgeks mina avalda sellist tagasihoidliku arvamust, et see sellistele tõsistele audiopuristidele üldse ei meeldi, et mõõta saab, sest et nad ilmselt väidavad kohe, et selline audiomaailm on nagu vinüülikades on, see on juba selline kvantmaailm. Ehk et hea vinüülimängija ilmselt teab, kui teda hakatakse mõõtma, siis ta näitab ühte tulemust, aga kui audiopurist hakkab teda kuulama, siis ta kõlab hoopis teistmoodi. Ma alustaksin võibolla sellest audiotehnikast, mis on lihtsalt võibolla puhtalt sellepärast, et see on tuttav nagu... Tuttav pild, eks ole? Kõige... Tegumood vähemalt, see on ju selle tehniksi mingisugune derivaat põhimõtteliselt. Jah, sarnane, just. Et kõige selline võibolla hinnapoolest ka väga hea mängija, millest me üldse ei maininud. Juttu ei teinud, oli Sony, suhteliselt plastmassist mängija. Maksis ainult kas 180 eurot või midagi sellist ja isegi sellest on olemas paarkind eurot. Odavam versioon, millel on ka Bluetooth olemas ja selline Bluetooth, siis millega sa saad striimida kõlaritesse, nii et Kaspar saaks panna oma JBL-i kõlari sinna külge siis ilma juhtmeteta ja kohe kuulata, et tegelikult selle raha eest üllatavalt hea. Soundi poolest, okei, ma jääke jälle sinna kalduma, kõik on okei, et ta on täiesti HiFi standardi pill, ei maksa nagu midagi, plastmassist on ta küll. See tegumood on natuke nähnud selline plass, aga samas ütlema ausalt,
mina ei ole küll nüüd lõpuni üles kasvanud nendega, aga ma mäletan, kodus meil olid kõik sellised plassid, Estonia mingisugused, küll plastikust ja puidust olid seal mõned ja võimud ja kõik, aga see oli kõik nagu äge maailmas, Estonia tegelikult. Pillid on ka minu arust tead, meil ühtegi vanad pilli siin laua peal ei ole ka üks. Vot selline lugu, nii et peale selle saate vaatamist siis tasub saata mulle mõned vihased kirjad või midagi muud sellist või siis lugeda läbi see sama. Ei, miks vihased? Mina ütleksin niimoodi, et alati kui sa näed kuskil nagu justkui viga laita, siis tule ei aita. Et pigem on see, et kui sa suudad tõestada nagu vastupidist, siis ma arvan, et sinu kõrvat tuleks panna proovile kuskil. Et vabalt, kui teile tundub, et ikkagi vinüüli helis on parem trompet ja kõvem trumm, et siis võib teha pime testi. Pime test on alati tore asi, kus sa ei tea, mis asi mängib. Avatud saate teha nagu kuskile laivi. Sest ütleme väikse vihjan, olgu kui veel öeldud, et kui vinüüli heli on nii palju parem ja ägedam, siis tekib selline, ütleme niikane riukaga või konksuga küsimus, et miks siis enamik neid tootjaid pakuvad siis võimalusse sama vinüüli heli tõmmata digitaalselt USB pulgale või arvutisse ja siis sa kuuled seda sama vinüüli heli. Sama krõbinat saad kuski maailma. Saad sama krõbinat kuulata sama hästi telefonis, et tegelikult sama hästi võiks selle vinüüli heli sulle kohe keegi müüa telefoni või anda, aga seda kahjuks täna ei tehta. Vinüüli efekti saad juurde keerata. Kuna vinüülplaat teatavasti ikkagi on kõige kasumlikum, siis vähemalt võib ju lootuskiir olla, et osa sellest kasumlikkusest läheb siis selle vinüüli peal oleva muusika autorile. Just, nööp on ilmselt saanud otse oma autoritasud kätte juba ammu selle eest, kuna ma ostsin selle plaadi ka. Ja nüüd saab veel väga suure kasumi siis sinu käest. Just saab reklaami veel ja mina ikka ütlen seda, et kui teil on mõni selline esitaja, kes teile tõesti meeldib, siis mingi ostus meedium, kas see on CD või vinüül, noh vinüüli on lihtsalt ägedam võibolla vaadata ja nagu tarvida tänapäeval ja seda tehnikat, millega seda kuulata on ka nagu palju ja mina jään ootama lihtsalt seda, et mis on järgmine retro asi, mis tuleb siis moodi, et vinüül on meil nüüd tagasi tulnud. Ootan huviga seda 2000. Mina jääks ootama seda, kas lõpuks ometi hakatakse siis meile digikujul ka normaalseid mastereid müüma, mis ei ole katki tehtud.